Jingkah pha. Jingkah pha. Ga ha se je te, ai ku palam thim. Jingkah pha. Jingkah pha. Hallelujah, Pathen thangvah in lang. Amen. Kong masat ti sang chun khat ka dam jin e. Hitia hi ka mo mai le ka khut talou, ahivang a thu ka sei le ka khut him nalai jin. Ka dei banga Pathen thu ka sei thei lou hi ka sa mama jing e. Hijongle Pathen in athu ho chomcha jong phong thei dinga, ding le le thei a eikoi ho hi, vang phatah in ka kigel in. Hichun tuni hin Pathen thu a jong chomcha houlimna nei diu ahi. Tu jingkah hi, vannoi leiset pumpi a tahsan chate ho, Pakai Jesu Christa thodoh nikho a iman diu ahi. Hijeh chun Jesu thi ni in ling akihot e, sopi akeh. Pathen jal a thi ho, mithi ho athoudoh e. Hijeh chun hiche thil akikhel tobang a chu lingpi, ling kihot kiti hon thil tamtah akhel ahi. Hijeh chun Jesu thi a athodoh nikho hin thil nasatah eikhelpi chu ipi ham iti ahile, tuni hin vannoi leiset a tahsan chate ho jousen hiche nikho chu ama houna inei ahi. Hijeh chun chuchu Rome te government amaho pohlai toh kilhon a Sunday toh akitoh jeh a chu, min Missa hou tina kale louvin eisei jongleu, Missa ihou louvin, tuni nikho hi Jesu Christa vannoi leiset gal ajo a athodoh nikho chu Pathen ihou diu ahi jeh in avel in i Pau Pathen thangvah in ipeuvin. Amen. Nabonchauvin i Pakai Jesu Christa minin Easter Sunday chibai kahin bol in ahi. Hey. Tu jingkah hin kipa umin. Adang a kikhom kha tampi um ta ding ka tahsan in. Tu jingkah hin Pu Khonungpai houbung mite ho toh kikhom khom a kei jong kahung na masat pen ahi. Ti ho. Ti chu kijumso na hilouvin, ngailutna jal a na. Ache masa loi jong kimin tin, tua eiho sanga hung kikhom nu kha loi jong hung um ding ahi in. Tuni amasa pen a, hilai houbung a kahung kikhop ahi. Ti ho sese na khut nga, khut nga tu nga ding ti mu nga ding kha. Kipa me. Iga kihetto diu ngai hi, ga ding ga ti ga ding ding nalai mo. Hitia hi, na ga mu jing thei ding, ga het thei ding chun, hin sei ding houbung mi ho in. Ahin thanop um tah ahi, kipa um tah nikho mong mong ahi tu jingkah hi. Eiho Pathen ihounauva thucheng ni iman khel u. Igam man nau. Thucheng tamtah iman khel u ahi. Thucheng ni igam man nau kasei nom e. Pathen thu kasei masang e. Eiho hin, Pathen ni iti pau. Chupa hi, tuni Pathen ni. Atamjo hin choldo ni nati uve. Ipu ipa te ho. Hiche Pathen ni pa hi choldo ni nati uvin. Hiche choldo ni ti jeh u chun Sunday ni chu kipa um tah khat hin koima lou pon thingpo vaipo ipi um louvin ina nit uvin. Hiche chu ipi dinga ina bol khel u ham kati ahile, choldo ni chu Saturday khu choldo ni ahi. Saturday khu choldo ni hin, eihon Pathen ni choldo ni ti kha jeh uva chu, mi tamtah in Christian hon, Judaism a tampi ana lut nau chu, hiche nikho chu isei khel jeh uva. Christian hon Saturday choldo nikho chu Sunday ni amang uvin dihlou ahi tia. Pansa a Sabbath na lut jong um hi chu. Hia chu tuni nikho hi choldo nikho hilouvin, hiche nikho hi Pathen nikho ahi. Chuteng le, hiche hi tuni nikho hi eiho dinga sapten hapta a dinga nikho masapen ni hichu eiho dinga hi. Chun choldo ni kichai in Bible sim le na, hapta dinga nikho masapen ni chu Jesu Christa thou ni chu. Hia chu hiche thokitna pa chu in man uva ahi. Rome te hi ching ahin, lha ho, June, July, August ti ho, January ti ho, tua cha min ngen chan in bol e. Hita chu nikho ho amahon Pathen, nisa Pathen ana houlim toh chun, hung kisubeh kha kit na. Akale lou beh a, mi nahon in tai kit uva, eiho hi nisa hou nia Pathen hou, nisa hou e, eiti kit u ahi. Eihon nisa lam lam chu igel kha pouvin, nisa sempa, van le leiset sempa, Jesu Christa thodoh nikho, hiche nikho chun seijui hon changlha ahe bal un, chuteng ahile, taokhom in, lungkhat tah in aumkhom nau chu, first century a houbung kiloikhom masa ho chun, hiche nikho hi ana man uva, tuni chan geiya Christian hon iman u ahi ti chu kaga seidoh nom ahi. Ivamang nau, phabep khat lah a, chang khat chu chu ahi in. Hichun tuni nikho hi choldo ni pon, Pathen nikho ahi. Chuteng le hapta dinga nikho masapen Pathen houna nikho ahi. Chuteng le anina chun, ibolkhel u chu, khat langa chun, ivet na le, neihung vil uvin, Pakai, neihung vil uvin, tia tulai a tamtah chu, athucheng chu angei jin, ahivanga hiche theological le a ivet na le, neihung vil un, iti ho hi, khat langa sei dinga chu, Pathen gamla tah a kikoi a, na, kikou kou tabang ahi. Chuchu hilou ahi, ama chu omniscient, omnipresent in mun jousea um ahi. Hia chu, halna idei teng le Pakai neisuhal na. Pakai chu koma um chu, neihung vil in tia kou kou ngailou pi chu. Eivil theina dinga chu Pakai koma chu Pathen in eihoupi theina dinga chu eivil nom ahi. Pakai tunia hi ama toh kihou theina dinga chu, hitabanga chu eilam joh eikivet uva, Pakai anga submissive ikibol u ahi. Hia chu neihung vil un, neihung vil un ati le, vil kiti chu, occasionally a hung vil ding dan aum e. Ikou phat phat na hung ding dan in aum e. Ikou lou le ikoma umlou ding dan in aum e. Hiche jeh a chu, tuna GMFDI ten, neihung vil un, neihung vil un tia itaonau chu Pathen in asan a, ihung vil u ahitai tia lungdon ding khat in Pathen o dan a asei. Hiche khu thucheng iman khel jeh uva, hitabanga chu um khai ve ti jong isuhmil lou diuva kasei ahi. Koima demna kasei pon, Pathen thu hi tunia hi chang khat chang ni iman khel lou le, gamla tah a eisep thei ti chu ihet theina diuva chang ni chu kaga sei. Easter Sunday message toh aki related mo ne nati diu ahitai. Jongle, chulang chu, aneo khat, tunia hi, Pakai nikho, ahiloule, Easter Sunday ti kaga chu, chang khat pa kona chu chang ni kaga galkai ahin. Tun Pathen thu seikhom tin, thanom umtah Bible chang kahin simdoh ding ahin, ngainom umtah Bible chang kahin simdoh ding ahin, ana ngai soh kei uvin lang, Bible kichai lou hon jong, akichai hon jong iphohdoh ding uvin, Luke bung 24 na. Luke bung 24 na. Chang 1 a kipat a kahin sim ding ahin. Chang 6 chan chu kahin sim ding. Luke bung 24 na. Sim tang tau te. Ahin hapta ni masa ni jingpin agosau thil namtui chu akichoi un, lhan lama chun ahung un ahi. Chuin lhan kotna kona son chu tahdohsa ana um agamu uve. Chuin asunga alut un ahile, Pakai Jesu long chu agamu tapouve. Chuin ahitin ahi, chuche jeh a alungdon pet tah un, veuvin, pon aval aval lah lah kisil mi ni akom uva ahung ding lhonin, hichu lama ho tijatna akun cheh, tijatna akun chah khe pet tah un, chuche mi ni chun ajah uva, athi hol a ibola ahing nahol u ham? Ama hi koma aum tapoi, athoudoh tai, ama Galilee gam a aum laiya najah uva asei. Aban a sim be nalai te. Mihem Chapa hi miho khut a pehdoh a um tei ding, chule thingpel a akhetbeh ding u, chule athumna ni le thoudoh kit tei ding, ati chu geldoh un, ati lhon e. Isimdoh Pathen in athu chan cheh a din avelin phatthei eiboh peh tauhen. Amen. Leiset chunga kichat um pen le kijat um pen chu thina ahi. Mihem khat in thina atoh ding tile, a sign ti ham, a symptom iti ding ham, khat lang a chun phatlou changlou a thi chu khoh poi. Cancer natna nanei e, nadamdoh jou lou ding tai kiti teng le lungkham um pen tah chu a cancer hilou a athi ding chu lungkham chu. Inatna pa chu kilungkham lou, ithi ding pa chu kilungkham chu. Natna kiti jouse lungkhamna theilou pi chu. Ajeh chu kaluchang na chu, ahivang a chu kagel a le kaluchang na chu kadam ding ahi. Ahilou ahile chu kithi ponte kiti a chu neocha kigel chu. Natna chan chu tua kavei le vei buh sem chu. Ahivang a kalung neo lou chu. Blood cancer nahitai ti hen lang hiti hin, khu thot thot in na ding hel hel um leng na sopite ho. Ipi ham kakichat chu, blood cancer chu kakichat lou a thi ding kakichat na chu. Ilung neo jeng chu. Hichun hiche thina pa hi ivet teng le kichat um tah ahi. Hijongle, tunin kipa um tah chu, thina kiti pa hi, abana hinkho um talou ham tile Christian hinkho a dinga hi, ithi jou le hinkho kipan bep ahi jeh in i Pau Pathen thangvah in amen. Hijeh chun thina kiti pa hi tuni hin kichat um tah ahi. Iti kum hitam chu Calcutta All India Pastor Conference a kaga jao le, kathanom lheh jengin, thusei pa chun thu ahin sei. Aman asei a chu, hou lamkai jouse thi tai, hou phutdoh jouse thi tai, ati chu. Aseina chu thanom lheh jengin, kageldoh um chu chu. Ven tuni hin ivet na hile, Muhammad, Islam te vannoi pumpi tamjo amaho Muslim te country hi Islam Pathen houin phutdoh pa Muhammad jong athi tan, tunin alhangkhu a kijen den e. Ahilouleh eiho Asia gamsunga dinga ahattah nasatah hou thu a Buddha, Buddhism, kihilna phatah tah neite, sakho dettahna neite, Buddha jong athi tan, alhangkhu a aum tai. Ven, tuni kageldoh chu, kangaitona loupi pen chu ipi ham tile, amaho jong hin, ithi jou kit tile, ithi jou teng ahile, hitobanga nainsunga thil nabol a, nainsunga hitia naum le, nathi teng hitia naum ding ti hi ahilou chu. Ahivanga amaho sanga loupi jo chu ipi ham tile, Jesu jong ahilin, akikhehnau chu ipi ham ti ahile, mihil ho, Pathen hou potdoh ho jouse athin, thoulouvin aum tauve. Tunin eiho Jesu Christa vang athin, athoudoh kit in, hichepa chun ahetchet pen le, chuteng le adih pen tah chu tunia hi aman apohdoh ahi, ti chu asei loupi kasa lheh jengin. Tunin i Pathen u ichan geiya loupi ham? Miho Pathen chu thi tan, eiho Pathen chu ahingdoh tai. Hallelujah. Amen. Hia chu, nathi jongle nahing ding ahi, atipa chu aman apohdoh ahi. Hou thu dang ho chun, do this, do that, ahilouleh, chi bol in, chi bol hih ti ho chu, do, Don el, chot bol hin bol dan, thil tamtah um hi chu. Ahivanga eiho a, Jesu Christan, hitia i bol ding, hitia i che ding, ama masa hi chu. Hijeh a chu lungmon a um dan chu. Jesu jong athi tan, vele chun. Jesu athi tai ti kicheh tah a confirm na chu, anah tenga doh chun, thisan le tui hung long chun, medically a confirm hi chu. Medical science in a confirm na hi chu. Chutenga hile, Jesu chu athi tai ti chu kicheh tah ahi uvin, hichun i Bible in jong Peter a chun, ama chu tahsa kithatna, lhagao va hing ahi ati. Ama chu cross a kikhai chun, vele chun, Arimathea khoa mihaopa Joseph kitipa chun, Pilat koma along gathumin, Pilat in apen along chu alan, tupat pon nemin ajelin, ama lhan khu asem athah a chun avui tan, akoi tan, song lentah khat atangkhum tan. Ahin, hiche lhan a kon chun tu jingkah hin matah a, nute ho, numei ho, thao namtui kichoi a che ho chun, Jesu agahol tauvin, hichea chun tunia isimdoh u. Mi ni chu pon bang vam le le kisil teni chun, mi ni ati tenga le, sopite ho, witness ngai mi khat jong hilou ahi. Mi ni ati tengle hin, hettohsah tina hi chu, witness dihtah chu. Hia chu, amani chun, ipi dinga mithi hol a mihing nahol u ham? Jesu chu hikoma um tapoi, athoudoh tai ti chu amaho koma aseipeh toh kilhonin, tunin lhan chu a-ongin aumtan, Pakai Jesu chu athoutan ahi. Hijeh chun tuni jingkah hin, hung kikhom houbung mite ho, thanom umtah chu ipi ham tile, Arimathea khoa Joseph mihaopa akivuina ding lhan akikoina chun Jesu alum masa tan, Jesu athoudoh tan ahi. Hia chu Arimathea khoa mihao Joseph chu thi jongle lungmon umtah chu lana hilou. Ilhan a Jesu ana masa ta chu. Kichat dilou chu Pathen chate hi. Tahsan chate ho hi khatvei le ithi ding chu. Nakivuina lhan a chu Jesu nakivui masa tai. Khatvei le ithodoh na ding tah jin. Avel in i Pau Pathen in thangvah uvin ahi. Hichun tuni hin, hilai hin veleu hin, Pakai Jesu Christa hi lhan a aum chu iga ngaito ahile, numei ho hi lungkham chu, i Bible ivet na le, thao namtui ho achoi a che vanga chu, song lentah hiche muna chu kikoi ahi. Hiche chu koi in eitahdoh pi diu ta. Alungkham chu kihou chu. Gospel ho hi asim le chun Jesu thoudoh a lia asei chu. John lang chu sim a le lungdong tah. Koi in eitahdoh pi diu ta, ati a. Acheu le kidang tah in song chu tahdoh san nom tai ti chu Pathen thangvah na vena. Lungkham in Jesu ihol tenga hile, sopite ho, tuni hin lungdonna ding aumpoi. Ama ihetchetna ding le imuchetna dingin Pathen in na atoh ahi mo ding a chu. Hia chu, hiche chu Pakai vantil in hondohsah na koipeh tan ahi. Asunga alut u chun Jesu amu talou chu. Tunin Pakai Jesu Christa hi lhan a chun um den hen lang hile, Old Testament prophecy ho jouse, laiya Jesu thoudoh kidih kisei ho jouse fail hita chu. Anina chu, Jesu hi lhan a chu ana lum den hile, mitheng Paul in tah asei chu. Christa chu kaithou lou hile, nangho, nathusan u jong mo ahi, nangho tua jong chonsetna ana um jing nalai ding u ahi. Chutia chu hile Christa imumil te ho chu amangthah gam ding ahitauve, ati chu. Jesu Christa chu tu jingkah hi lhan a ana lum den hen lang, Jesu Christa hi thou lou hile, Pathen thu hi sei jong mo asei ta. Houbung genthei tah a Pathen in hou jong mo sei ta. Keiho loi jong chol le nang a in le lou kadalhah uva kavale jong mo sei ding ta. Na thusan u jong mo sei ding ta. Chuteng ahile, abana chun, eiho jouse jong chonsetna in nalai ding u. Vele chun, thina gal ijot lou ding, chonset man thina pa chu tuna hi, ichung uva lhung nalai ding. Hiche thina chun tonsot damun eilhut diu ahi. Hijongle tuni hin avel chun vekit leu Jesu thoudoh lou hile chonset um nalai ding u. Chuteng ahile Christa immobility, Jesu jal a thi, martyr chong ho, athi ho jouse jong hi itin tan tan kham. Ahivangin Jesu, Huhhingpu Jesu Christa chu ama lhana kona thou tah jeh in, tuni hin ama kaithou a um tah jeh in, itahsan u jong mohseh hilou ding, itahsan u jong atahtah hiding, chuteng ahile, itahsan u jong khang nalai ding, itahsan uva ihin ding u, tahsan jal a Jesu Christa imu ding u, tahsan jal a tunia hi, ama chu eiho huhhingpu ahina chu, kicheh tah a lhagao in mit a imu ding u. Chuteng le, Jesu Christa thoudoh jal a hi eiho chonsetna jong kium jing talou. Aman lhatdamna kin achai a, chuteng le aman asei banga thou ahitah jeh a chu, tunia hi thina gal chu ajo ahitai. Chuteng le Jesu Christa immobility ho ti, Jesu Christa thi ho jong khatvei teng le thokit masa chang ding. First Thessalonica a imu banga chu, Pakai chu vantil pipu agin toh vanlaijol a sumkon gin toh thoi kou teng le, Christa thi ho thou ding ati pa hi. Christa thi ho thou ding ati pa hi, thokit masa chang ho chu, i Bible a nunnom ahi, ti ho chu, amaho jouse chu, Pathen vo, ahilouleh Christa athi a, ama vo, ama mel, chuchu iput uva ithodoh diu ahi jeh in, i Pau Pathen thangvah in umhen. Hijeh chun tu jingkah hi kipa um tah ahi, kinep um tah ahi. Ajeh chu, hilai a hin mohseh a thi talouva, tunia Christa thi masa jouse thokit masa teng le, nang le kei jong Christa itahsan a ithi ahile, lhana chu Corinth a chun manmo tah a kivui ahin, loupi tah a kikaithou ding ahi ati. Hia chu loupi tah a ithodoh diu ahi. Hiche chu ichan geiya eiho dinga lungmon um ahitai. Tulai a Hindu ho, ahilouva ahile, um chu, amaho Pathen hou hi, ivetna ahile, situation noiya Pathen hou bou chu ama. Kichat u le, aga huh thei dinga, aga hou maimai. Hiche chu atamjo hi, Meitei ho jong hi, Pathen, Pathen ati vang vang na. Ana ve leu chun, khat langa chu pachat um tah hi chu, song lentah amu jongle khurum jeng u, thing lentah amu jongle khurum jeng u na. Nati uva, Meitei ho Pathen hou hi. Kagel chu thingphung ho lah lah jong hin phaten kihoutoh chet chet leu thingphung ho lah ahin mong iti ho. Meitei gam a keiho khu kipa thei di dan u na. Mong phung mu le hou chu kati. Eiho hin mong phung mu le kilham hi chu. Nasat dan hi na. Nasa mong mong e, eimi ho hi mai thu kilou chu. BJP hon kol ho in bom ahu uva, eihon kini kit chu kati. Eihe chen chen le, eiho loi, eiho diu chu. Nasa mong mong hi chu. Chu ga ngaito chu. Amaho hi, akidang dang dan a ngaito ahi. Eiho Pathen hou vang, aloupi chu tu jingkah a igel diu a, dei um chu. Hijeh chun, hilai hin Pakai Jesu Christa hi amaho agahol chun amu tapouve ati. Thanop um dan o, empty tomb. Hiche lhan ong chun eiho tahsanna eisuhlim peh u ahi. Hiche lhan ong chun eiho kinepna eisuhlim peh u ahi. Hiche lhan a ong chun tunia hi eiho dinga kipana dimset joh ahi. Jesu chu agamu den uva athi hile sopite ho, tunia hi eiho jousen ithilbol in mohseh ahi. Hiche chu hitalouvin tuni hin lhan in adol lou, lhan in adol jing lou, tunia hi kinepna, kipana, thanopna, chuteng le hinna kiti chu tunia hi Jesu in eimusah jou ahi. Hia chu Jesu chu lhan a ahol mo vang uvin, Jesu chu mithi lah a ahol ahi. Hia chu ipi dinga mithi hol a mihing nahol ham ati. Ga ngaito le chun tuni hin, hilai mun a chun Jesu umpon, avanga chun, tuni hin Jesu Christa chu ahingin, athoudoh tai, athoudoh tai, atia tuni a lai asah u chu chu. Thanop umdan chu na, athou tai, athou tai, Hallelujah, athou tai, ati. Hou ding hon anei lou pi a na chu la. Asah a ten vang a chu kati na. Ikaito sau sau vang ma chu. Hou ding ho thupi tah tah in, la jong nei tah tah anei nau chu. Ahivanga Pathen athou tai, athou tai. Hallelujah, athou tai ti hi. Hou ding ho in chulai hi asah thei lou chu. Eiho Christian ho vang tunia hin, Hallelujah, athou tai, athou tai ti la hi na poimo tah chu. Thu hi la in akhel chu. La hin thu jong akhel kit hi chu. Hia chu ipu ipa te hon la abol uva. Tamtah na bol ho hin thusim tamtah sil abol na. Hichun tunin eiho thusim jong hi, Jesu Christa thusim jong hi, tunia ilau hin, nasatah a eiho kinepna eipeu chu ahi. Hichun tuni hin, Pakai Jesu Christa hi athou tan, amasapen athoudoh ahin, akimupi na hin, thucheng kaga seibe nom chu, Pakai Jesun lungmong un ati chu na. Lungmong un ati chu. Hilai a hin Jesu aholmo hin, holmo paipai kit leu, lhan a chun na um da hen lang hile, iboi kit diu ta chu. Ngaidam un la. Athoudoh tai ti evidence chu ipi ham tia le, ahinga imu pau chu kit chu. Aloupi dan chu kati chu. Athoudoh tai ti chu hiche a proof. Lhan chu ong a mo um thei chu la. Jana chu bu mang thei chu la. Chuteng le, lhan a chu tunia hin, ana sel mang thei chu la. Ven, athoudoh mong e ti proof na chu ama mipi lah a akilah na chu ahitai. Athoudoh jouvin ni 40 le jan 40 leiset chunga leng in, Pakai Jesu Christa chu akimu masatna pen chun, Juda ho kicha akikhom hi chu. Sopite ho, akikhopna uva kicha pen chu Juda te. Hijongle, Pakai Jesu ache, kot ho jong akam vangin, Pakai Jesu Christa chu alah uva dingin, lungmon in na umpiu hen, ati chu. Pathen thangvah in um hen na. Jesu mina kikhop kiti hi, ama jong jao ahi jeh a lungmon um tah ahi. Hijeh chun, lungmon in na umpiu hen, keima kahi, ati. Thanop um ding dan kaga ngaito chu. I Bible chun, "When we saw him, we shall be like him," atin sappao a chun. Ama imu tengle ama toh ivah diu ahi ati chu. Jesu Christa hung teng ngai le ama bou jong chu iput diu chu. Thanop um dan iga ngaito le chu. Hiche lhan a kona thoupa chu kikhopna hung tan, lungmon in na umpiu hen ati. Amu phat uva kipa dan thusim ho chu imu soh kei u chu. Hilai chun akhoh pen tah chu Thomas ana jao ji lou chu. Thomas ana jao lou chu. Thomas chu kei vang katahsan poi ati lai in jong. Ei, sopite ho. Akikhop kitna Pakai Jesu hung chun Thomas in amu tah chu. Thomas, asei chu Thomas in, atahsan lou, sei lou lai, atahsan lou lou chu lou. Gom hei tu tha. Ahile, akhut akeng thingkil ma chu katham, anat dinga chu katham tokah sin, touch kabol tokah sin, tahsan ponge ati chu. Pakai Jesu hung kile, Thomas, veng ati chu. Hiche khut le keng kikilna, nat dinga kisutna chu maha chu amusah nalai chu. Thomas in amu phat in koi tham tham malai, Pakai Pathen tin akenga, ang sunga aboh khup tan Pathen thangvah in ahi. Hiche Thomas in ahet chetna amu chet chu la. Jesu thona pa chu tahsan louva amu chet jeh in India gamsung geiya hung ahi. Hallelujah. Apostle ho lah a achesau pen chu Thomas, tunia hin seiju Thomas hung chu, India gamsung hung chu. Thanop umdan, Jesu Christa chu thou louva, amu chet lou hile, India gamsung hung lut jou lou ding chu. Amu chetna ahet chet jeh chun kipana thupha chu ipi ham tile, Jesu athi athou kit tai, eiho michonse te dinga thi ahi ti chu akhon nei amu chet jeh a India gamsung hung lut ahi. Madras a, ahilou le Chennai ti tao ti chen Thomas Mount aum in, athusim khun kaga chepi u chun, athusim a chun eiseipeh uve. Thomas in Pathen thu ahin polut in, Tamil ho khun ana sang be lou chu. Ataopeh na khu ti nga doh li ahi ti. Alim jong akoi, semthu vang chai ta. Ahin, hiche a kipa um tah chu, Pathen thu ahin poh khu, Malayali te, Kerala te khun ana kilah khom. Tamil te sanga, hiche Pathen thu gospel hung lhung pa, Jesu Christa thokitna kicheh tah a muchen pa, athu hin poh chu Kerala ten akilah uvin. India state 25, chu ho lah a chun, hiche Pathen thu chu Kerala ten akilah jeh u chun, leiset a jong, India gamsunga jong, state lah a noinung pen ahipouvin, haosatna in jong, chihna in jong, phattheibohna in jong, state lah a khat channa ana pangin Pathen thangvah in ahi. Amen. Sopite ho, tuni hin Pathen eiho hi ihet chet uva, imu chet uva, chuteng le itahsan chet u hin, tahsa jenga jong malsomna phattheibohna um ahi ti kaseidoh nom ahi. Hijeh chun tuni hin eihon jong Jesu Christa hi muchen utin, hetchen utin. Hijeh chun Jesu Christa hi athoudoh ta, chuteng le gal eijopeh tauvin, hiche lhankhuh ong jouse hi eiho tahsanna eisuhdim peh tauvin. Hijeh chun Emmaus jona che teni alhonpi bangin athodoh nunga, tunia jong nang le kei toh lhonkhoma, ichenna, ivahnau, ibol jouseuva, Emmaus jona che tenin Jesu toh lhonkhoma nomtah a, achenna lamsao jongle lamsao lou tobanga ahet lhon a, Emmaus jona chena lhon a alhonpi bangin, Pathen in houbung mite ho le, chuteng le tuna kikhoma jouse jong, ama Lhagao Theng chun eilhonpi jing tauhen lang. Amen. Chuteng le tujingkah in Jesu athouve, eiho a dinga thokitna loupi tah chu eiho jong Emmaus a ithokit ding ahi ti kinepna puma, Pathen thu ingai ho, Pathen in iboncha ding phatthei eiboh tauhen. Amen.